dey. This one no be. Fans. You win. E show for your side. No, not really, not really. Ah, quick. Your shoe shine, your face show. Pa, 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 be fun. No, no. Where you get this money? You know na, funds. Money must dey. If I be funds and money no dey, how I come be doings, Otunba spendings? Oh, no good money. Oh my. You know say if you get double this money, your doings, e go increase. Ah, I dey call me funds double down. Nah. See, I get where we go fit go double this money, but you go give me my own share o. Wait. Why you never do am? I no get money o, but I get strategy. You want to bamba? You wanna G with the big boys? Now you dey run kitty kitty, you dey. Wait, wait, wait. Sorry, excuse me. A few moments later. Fun. Please. Oya, make we go make money. No time, no time. Oya. Guy. Huh? You wan come use my money carry babe for here? Who dey use money carry babe? Na here we come multiply money now. Na you be my investor. Na me be the investee. Dem dey multiply money with yansh. No, no, no worry. Come enter see first. Oh, yeah, yo. I welcome you guys to the game house. And here we have the most beautiful ladies, as you can see, Blessing and Miash. Money, guns, booty, everything. Come on, show them what you got, show them what you got. Let's try. Ewu ogogo. Ewu agaga. So, you know the rules of the game. You're blindfolded, you pack money, and if you pack up to 50,000, you can win our money. If you don't pack up to 50,000 naira, we win your money. Let's go! We're getting three simple rules, guys. One, you will be blindfolded. Two, you can't communicate with your partner. And three, your hand must not touch the floor. No, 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 no problem. Are you ready for this game? Come on, girls. Ngozi. Ah! Time up. Hello, Baba. Hello, Fonzie. Hey, Baba, how far? I hear say you never go drop the money. Baba, you dey shout for me o. I don dey go back like this. I was go, you just dey bark like dog. Hey, Fonzie. Hey, na me dey bark like dog. Normal. Hey, Fonzie, wo, if you no go drop that money for bank, you and the person wey go spend that money, una go dey bark like dog. Gbade. What? Babi. Baba, leku leku money. No, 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 no. No be your money. Okay, guys, I don't understand all this nonsense. I don't understand. I don't understand all this. Back! Comrade.